Oke, Bapak Ibu, kita beruntung sekali ya. Kebetulan sekarang Istana Basa Pagaruyuang ini kedatangan tamu dari Pekanbaru. Nah, seperti ini ya, anak-anak Ibu, gambaran makan bajamba ya pada zaman dahulu. Ada pepatah petitinya, ada jamba di tengah makanannya. Jadi seperti ini gambaran makan bajamba pada zaman dahulu ya, anak-anak Ibu. Izin, Bapak Ibu. Nah, seperti ini ya, anak Ibu, gambaran. Jadi kalau perempuan pada zaman dahulu itu duduknya basimpuah, anak Ibu. Seperti ini. Nah, basimpuah. Nah, ya, jadi kalau budaya kita, perempuan itu duduk basimpuah seperti ini, dan bapak-bapaknya baselo seperti ini. Oke, nah, kebetulan kita beruntung sekali, kita kedatangan raja dari Pekanbaru. Raja Ahmad Badri. Raja Ahmad Badri. Iyo, Pak. Tidak, kami rombongan ini. Nyo pulang satu kali kami. Lah sampai dah tu. Tapi samantang pun baitu, iko nan ambo itu kini. Kato sapatah nan ambo nanti, jan sabuah nan ambo tu. Lah enak raso babuai, lah sajuak raso bakipek, ambo suruah sini taragang pinang ka kampus tu lah. Maaf kami, Sutan. Bakeh Sutan dikambalikan kato nan sapatah. Sungguah pun Sutan sorang nan tembok duduak di adat bainggiran, adat limbago nan talukih, sombah taradok ka nan banyak, salam kapado nan basamo, sombah dek Sutan. Iyo. Artinyo bana sombah dek Sutan ditimbokan jikok di Sutan itu tadi. Iyo payuang lah lamo dek tatagak, layie lah lamo dek takambang, bakandak adatnyo pusako. Iyo. Ado nan aia mintak diminum, isinyo nasi mintak dimakan, apo sabab demikian supayo niaik nan sampai limbago-limbago nan samo. Ka bana itu tadi, Sutan? Bana. Di kabanaran Sutan itu, itulah kato nan sabananyo. Takilek bakeh-bakeh Sutan tampak di Pulau Karang Tibo, bana nan samo kito pakai. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu kini, Sutan, lah ambo cari bulek nan sabulek, pikia nan satapiak. Iyo. Bulek iyo lah dapek di layang ko. Picak lah dapek di layang, bulek lah dapek di gorang. Kalaluan bana nan pihak jalan ka tangah, Sutan. Iyo basubuyuak bak pitu astana, anak urang di Batu Sangka ndak lalu ka Pagaruyuang. Sisi lah dek Sutan dipaka kami meriang di balakang, Sutan. Sampai baliak. Pulang lah. Di Madejo lah. Manisa. Layang malayang, otong baratang, timpo batimpo, salam tibo, talayang kepada Kato lah. Ikut dan